Soormi kalerreqqaalaannginnavit? Artornaqaarmi taamak pinerit, paasiullukkisivit inunnginnavit. Qullikkaluukuttuartaraan eqqarsaatiinnalerlutit. Ullummi atorikkagut puigunaatsortaqartaqimmata. Inuulluarit asasara maanna qimarigara. Mianersorlutit inuugina asavagit inuulluarit. Asavagit inuulluarit. Dejligt. Ilumut nuanni, ja, tassa qullersuakka. Uanga allartilaariarlugit kisitsilerissuugut. Aat, Salome. Ja, tassa Torrak Johansi. Yes, Qeqertarsuarminngaanniit maani kisitsisit takulaassavagut. Qeqertarsuarminngaanniit kisitsisit. Aaku. Tassa illoqarfik siulleq, ila. Ja. Qeqertarsuarmi Inuit Ataqatigiit taaguunneqarnerpaapput 132-nik qinerneqarsimallutik. Uku nikingapput siumut taaguunneqarnerpaasimavoq 133-nik tulliullutik Inuit Ataqatigiit. Demokraatit pingajuattut inissisimapput 129-nik qinerneqarsimasut. Naleraq 67-eqarsimavoq. Nunatta Qitornai 20-eraartut, Atassut 14-eraartoq kiisalu suleqatigiissitsisut ataatsimik qinerneqarsimasut. Kisitsisit uku takusinnaasagut qanoq oqaluttuarpat? Kuupik. Tassa oqaluttuarput Demokraatit siuariarsimasut, siuariangaatsiarsimasut. Kinguariarnerpaavisimapput Inuit Ataqatigiit. Taavalu Siumullu naligeeqqissaavillutik ataasiinnarmik nikingallutik. Siornatigut Inuit Ataqatigiit annerusarsimagaluarput Siumuminngaanniit Qeqertarsuarmi. Tassa taavalu Partii Naleraq aamma tassa pissangatigisatta ilaat qanoq ingerlassanersoq 13,3 procentimik taaguunneqarsimalluni. Una Qeqertarsuarmi kisitsisit takusinnaasagut qinersisartuni misissuititsinerup assigerluinnangajappaa. Tassa partiit annerit kinguariaateqarput, Demokraatit siuariarnerpaasut, Partii Naleraq allannguuteqanngitsoq. Illoqarfinni allani aamma taamatut inissisimakannernersaat naatsorsuutigisinnaassanerparput. Tassami oqaatigereerikkatsitut ilaa massakkut kisitsisit anginerit imaluunniit inoqarfiit annerit taasinernik kisitsiffiunerat naammassiartulernerani taava massakkuugallartoq qinersisartuni kingullermi misissuinerup assingiartorpaa, kisianni suli takussavarput qanoq nikittoqarumaarnersoq. Simooq Mølgaard Qeqertarsuarni taaguunneqarnerpaavoq, 76-inik taaneqarsimalluni. Sara Olsvig Inuit Ataqatigiinninngaanniit 54-eraarsimavoq. Kasper Skifte 43-eraarpoq, aamma Inuit Ataqatigiinninngaanneersoq. Sisamat inissisimalluni Demokraatininngaanniit Niels Thomsen 43-eraartoq. Taavalu aamma Qeqertarsuarmioq Simigaq Heilmann 35-eraarluni. Uani Timooq nunaqqatimininngaanniit taagorneqarluarsimavoq. Tassa Timooq partiimi nuunnera annertunerusumik immaqa sunniuteqarsimanngitsutut oqaatigineqartariaqarpoq siornatigut aamma kommunalbestyrelsimi qinigaasarnera eqqarsaatigalugu. Uani aamma takusinnaavarput Niels Thomsen taagorneqarluarsimasoq. Qineqqusaarnermi arlaatigut sunaana iluatsikkamiuk maluginiarneqarsimasoq Qeqertarsuarmi? Nalunnginnami immaqa Diskobugtip 19-nalunngitsorujussuaa Niels Thomsen. Aamma kisianni Simigaq Heilmanni Qeqertarsuarmi assigiinngitsuni suliaqartarpoq. Uummartittasumi, Qeqertarsuarmi susassaqartitsiniarsaraluni. Immaqa taakkua malunnarnerpaasimassapput. Taavalu aamma Niels Thomsenip soorlu aalisarnermut tunngasunik immaqa aamma saqqummiisarnera sunniuteqanngitsoorsimanavianngilaq. Stine. Tassa Niels Thomsenikkut suliffissuarmi sulinermikkut aalisartut atugarisaanik soqutigisaqarlutik aallussisuupput. Aammalu ulluinnarni taakkua immaqa aningaasarsiorneranut tunngasunik ikorfartueqataasunik ilaapput aammalu qineqqusaarnermi nalaani taanna taakkartorsimavoq aalisarnermi periarfissat aammalu nalittorsaanermi periarfissat tamakkua imaattoq siuarsarniarlugit qineqqusaaruteqarluni tamannalu aalisartuunerusut akornanni aamma qularnanngitsumik neriulersitseqataasimassaaq. Aa. Ja, taava kisitsisit nutaat aamma pisimagatsigit Qasigiannguaninngaanniit takulaartuugutsigit. Inuit Ataqatigiit taaguunneqarnerpaasimapput 193 taaneqarlutik Siumut. Siumut. Siumut uku nikingapput, tassa Siumut 196-eraarluni taagorneqarnerpaasimavoq, Inuit Ataqatigiit 193-inik taagorneqarsimasoq. Demokraatit 92-eraarsimapput, Partii Naleraq 68-eraarlutik, Atassut 26-eraartoq, Nunatta Qitornai 29-nik qinerneqarsimasut, kiisalu suleqatigiissitsisut arfineq-marlunnik taaneqarsimasut. Aap. Qasigiannguani soorlu aamma Qeqertarsuarmi malunnartoq. Inuit Ataqatigiit Siumukkullu aamma angeqatigiippajaarput. Unnummut aatsaat taanna takulinngilarput. Sumimmi taava malunnavissorsuarmik sorliup anginerunissaa takussavarput? Tassa illoqarfinni annermik aalajangerneqassooq taanna qularnanngilaq. Kisianni tassa malunniuttoq tassaavoq taanna sapaatip akunnera kingullermi atuagalliulluni saqqaata ila præsidentinngorniutitsinera. Soorlu taanna massakkut takussutissaqalersoq. Innuttaasut akornanni aamma kina kikkut siuttuussanersut ukiuni tullerni neriuppugut sisamani, taanna imaattoq unammissutigineqarpoq sakkortuumik. Aammalu periuseq Olsvigilu Kim Kielsenilu imminut nallersuutissagaanni periutsit assigiinngitsorujussuit atorlugit qineqqusaarnikuupput, taamaalillutillu ila qanoq ittumik siuttoqarusunneq tassani ajugaasussaq imaluunniit ajorsartinneqartussap akornanni tassa paasinarsisussaq. Inuit qinerneqarnerpaat qulit qiviariarutsigit, Jess Svane qinerneqarnerpaavoq 87-eraarluni. Kiisalu aamma Inuit Ataqatigiinninngaanneersut Aqqa Samuelsen aamma Sara Olsvig tulliullutik inissisimallutik. Sarap aggerfianinngaanneersoq aamma Saramut qinersilluarsimasoq takusinnaavagut aamma taamatut Jess Svanemut. Tassa Jessi aamma borgmesteriunikuulluni soorunalimi hjemmebanerluni ilisarisimaneqarluarlunilu qineqqusaarnermut aamma takkorluinnera malunniuppoq, naak Inatsisartuni ilaasortaasartunut allanut naleqqiulluni immaqa sivisoorujussuarmik ilaasortaanikuunngikkaluarluni. Kisianni borgmesteriusimanera taanna sunniuteqartoq qularnanngilluinnarpoq. Kisitsisit uani saanniinngikkaluartut, ukua partiit allat aamma taamatut qangaatsiarsimanerat nutaanut allaat. Soorlu Nunatta Qitornai qassit 25 26 missaanniipput Qasigiannguani. Qanormitaava nalilerneqarsinnaavoq tamanna? Tassa immaqa imatut nalilerneqarsinnaavoq uka partiitoqqat soorunalimi taaguunneqarluaraluarlutik aamma nutaanik eqqarsaatinik pisariaqartitsineq taanna piujuaannarpoq innuttaasut akornanni. Taamatut nutaanik saqqummertoqaraangat aamma alutorsaatigalugit sunaanersut misissuataarneqartarput ilaa piffissap sivisunerusap ingerlanerani iluatsittarpoq. Ilaa piffissap sivikinnerisa iluani saqqummiariarlutik aamma tammaqqittarlutik, tassa nutaalerisarneq tamanna takornartaanngilaq. Tassa taamaaginnartutut. Aa. Maanna partiiqateriffiinut attaveqassaagut maani Inuit Ataqatigiinni ngaanniit Ane Maria tusassavarput. Ane Maria, Inuit Ataqatigiinni susoqarpa? Tassa unnuk nuannersumik eqqissiivilluni ingerlarusaarpoq. Taavalu inuit isaasut amerligaluttuinnarmata maani aaqqissuisut ilapputigileraluarpaat nerrivinnik issiavinnillu ekstranik ilioraalissaminnik. Tassani ulapeqataasoq pilussuuvoq Mutsi Borup. Taava taanna massakkut nikorfaqatigaara. Mutsi massakkumut aqqaninngorsimalerpoq. Massakkumut kisitsisit inernerit qanoq igivigit? Tassa pissanganarpoq aamma qinersinerit arlariit, illoqarfiit annerit, suli taakkua tikikkiartuaarpagut, tassanilu aamma neriuuteqarluarpugut. Taava ullumi qinersiffiup ulloq kingulleq Kåre Palip, Nuummi Kåre Palip eqqaani Inuit Ataqatigiit qiimasorujussuusut takuagut. Qinersisartut nalornisut arlaannik immikkut iliuuseqarfigivisigit? Tassa nalinginnaasumik qinersinerup ulluani qinersiviit eqqaani arlaatigut qineqqusaartutsinnik sineriak tamaat qineqqusaarfinni amerlanerpaani sapinngisarput tamaat inoqartitsisarpugut. Aamma taamaalilluni qinersisartut nalornigunik imaluunniit apeqqutissaqarani arlaatigut ornigullutik saaffiginnissinnaaniassammat Inuit Ataqatigiinnut. Maani Nuummi aamma ulloq naavillugu inoqartipparput tupersuaqarluta aammalu ornigarneqarluarluta. Taava unnuup sinnera arlaannik ilissi Inuit Ataqatigiinninngaanniit arlaannik neriuuteqarfigivisiuk? Tassa unnuk manna neriuuteqarfigivarput aamma qinersisartut qanoq qinersimanerannik aamma nunatta siunissaanut qanoq ilusilersuinissamik kissaateqarnerani unnuk manna kisitsisit kingulliit takunissaat qilanaaraagut. Aa, taava naggataatigut unnummut maani ataatsimoorneq aallarteqqaarmat ulapittorujussuuvutit. Sumut taava ulapputigisimagisi? Tassa inuit isaangaatsiaramik taamaalilluta nerriviit piareersimasagut taakkua amigarlutik. Taamaalilluta nerrivinnik ilioraaqqippugut aammalu issiavilersueqqilluta. Issiavinnik amigaateqaleraluariarluta massakkut iluatsipput kisianni inuit suli isaagamik. Tassa ornigunniarlutik maani nuannisaqaagut. Aa, Mutsimut qujavugut maanngaanniit. Takusinnaasatsitut Aalukkut appisimaarujoorput. Partiillu siulittaasuat Sara Olsvig suli takkutinngilaq ilimagaarpullu unnuap qeqqanilinnerani tamaanga katerittunut akulerukkiartorumaartoq. Maanngaanniit qujavugut. Uani qineqqusaarnermi meeqqat atugaat aammalu meeqqanut tunngasut qineqqusaarutit arlallit tusarpagut. Tassunga atatillugu massakkut maani aallakaatitsivitsinni meeqqat illersuisuat Aviaja Egelunde pulaartoqarput tamassa. Qujan. Qinersinerup tungaanut meeqqat kissaataanik katersinnikuuvutit taakkulu politikerinut ingerlateqqinnikuullugit. Sooruna taamaaliorsimasut? Tassa arlalinnik peqquteqarpoq. Soorunami siullertut MIO-mi naalagaaffiit peqatigiit meeqqat pillugit isumaqatigiissutaat tassa inuiaqatigiinni ilisimatitsissutigalugu peqataatitsinissamut imaattoq malinneqarnissaannullu ila suliniuteqartaratta. Taavalu ukua isumaqatigiissutitsinni normu 12-imi tassa meeqqat isummersinnaatitaanerat peqataatinneqarsinnaanerat sammineqartillugu ingammik meeqqat taanna aallaaviugami. Taamaammat meeqqat namminneq isummersornissaat suut pingaartinneraat kissaatigisimavara politikerinut apuunnissaa taanna ataasiuvoq peqqut siulleq. Kisianni taava aamma taamaaliornikkut aamma partiit utoqqatsippugut imaattoq. Imaattoq, sorry. Kisianni taamaaliornitsinni aamma peqqutaalluinnarpoq taamaalilluta partiit tamarmik naligiimmik meeqqat eqqarsaataannik atugaannik paasititsiniaaviginiarlugit taava soorunami aamma politikkikkut soqutiginnilluarnissaat meeqqat atugaannik aamma soorunami siunertarivarput. Una qinigaaffik qaangiuttoq. Kingumut qivialaassagutsigu meeqqat atugaat eqqarsaatigalugit politikkerit sulinerat qanoq nalilersinnaaviuk? Imatut isigivarput MIO-minngaanniit ukiut kingulliit ukua annertoorujussuarmik meeqqat atugaat isiginiarneqalersut. Taavalu aamma imatut misiginartorujussuuvoq nuannaarutigisarput uaniippoq avaqqunneqarsinnaajunnaaraluttuinnartutut inissikkiartormat. Taavalu aamma maannakkut nuannaarutigivarput qineqqusaarnermut partiit tamavimmik arlaatigut meeqqat atugaannik qaqitsisimammata. Taavalu aamma partiit assigiinngitsut, tassami partiit apeqqutaatinnagu suleqatigiissutigerusunnera aamma oqaatigineqarpoq. Taamaammat eqqumaffiginiarneqarnerat annertusiartorpoq aamma suliniutit annertuut aamma ukiut kingulliit aallartisarnikuupput. Taamaammat aamma neriuttorujussuuvunga suliniutit taakkua ingerlaqqiinnassasut. Suli pisariaqaqimmat aaqqitassat. Uani qineqqusaarnermi meeqqat atugaannut tunngatillugu qineqqusaarutit maluginiarsimavisigit qanoq amerlatigisut neriorsuutigineqarnersut? Ja, tassa imaattoq uani, imaattoq meeqqat pillugit, meeqqat atugaat KNR TV qineqqusaarnermi MIO-mik allattorsimavagut immikkut misissorlugit. Tassanilu toqqaannartumik meeqqat atugaannut pitsanngorsaanissamut neriorsuutit 99 tunniunneqarsimapput. Taavalu aamma partiikkuutaarlugit allattorsimavagut partiit imaattoq qassinik neriorsuuteqarsimanersut. Taava aamma takusinnaavagut suut neriorsuutigisimaneraat partiit assigiinngitsut. Taamaammat ukiuni tulleriinni taakkua aamma qiviallattaassavagut aamma politikerinut eqqaassutigisassavagut. Qanoq amerlatigineri maluginiarsimavallaaqqigakku aperusunnarpoq, partiit sorleq neriorsuuteqarnerpaava? Imatut oqarsinnaavunga, Atassullu Inuit Ataqatigiit Siumullu naligiipput. Tamarmik 18-iniikkamik. Taava Nunatta Qitornaa malinnaalluarput, kisianni annikinnerpaallutik. Kisianni tassa taakkua partiit pingasut naligiipput 18-inik tamarmik neriorsuuteqarlutik. Unnuk manna ilaatigut Inatsisartuni ilaasortanngortussat nutaat paasisussaavagut. Taakkununnga sulilertussanut qanoq neriuuteqarpa meeqqat illersuisuattut? Tassa imaattoq uani qineqqusaarnerup nalaani aamma MIO meeqqat atugaat pillugit oqalugiaqattaariartorsimavoq qineqqusaartunut. Tassanilu uummaariinnermik annertuumik naapitaqarpugut. Taamaammat qinigaasussat kikkuugaluarpataluunniit neriulluarpunga. Imaattoq meeqqat atugaannut aaqqiiniarnissamut iliuuseqarusussuseqartoqassasoq. Aamma ersarittorujussuugami innuttaasuni aamma assorujussuaq taanna piumaneqartoq. Aallartikkatta oqarpugut tassa meeqqat kissaataat politikerinut ingerlateqqinnikuuatit. Illit meeqqat illersuisuattut taakkua kissaatit nerriviup qaanut pineqarnissaanut sulinerit ingerlateqqinnassaviuk? Tassa soorunami ukua qaqittuassavagut. Tassa ukua meeqqat apuunnikuusaat sammisat assigiinngitsut 36-upput. Uanilu meeqqat apuussaannik uani pingaaruteqartut ilagivaat uagut inersimasut immaqa isummertarpugut soorlu kanguttaat neqarsimasut imatut isummerfigissavagut. Inissaaleqineq imatut isummerfigissavagut. Kisianni meeqqat namminneq isumaqarsinnaasarami ilaatigut takunngitsuukkatsinnik pingaaruteqartorujussuarnik. Soorlu assersuutigalugu kannguttaatsuliortarneq pillugu meeqqat apuussisimasut, inuusuttuaqqat apuussisimasut, immikkut maluginiarpara oqaatiginiarneqartoq, soorlu meeqqat atuarfianni naammassigaangamik soorlu ikiortissaaruttutut inissittartut. Immaqa GU-mi ingerlariaqqinnermi saaffissaaruttartut. Taanna immaqa isiginiarpallaarsimanngilarput uagut inersimasut. Soorlu taakku assigiinngitsut atorluassavagut. Taamaammat meeqqanut qujanarujussuaq minnerunngitsumillu inersimasut ikiuutaasimasut meeqqatik oqaloqatigalugit taamatut apuussisimammata. Kisianni aamma ilanngut naggat taamaammat oqaatigerusunnartorujussuuvoq. Sungiusaataasimasutut nutaatut misigivara inersimasut angerlarsimaffinni soorlu assersuutigalugu takuara, meeqqat atuarfiat pillugu TV-kkut oqallittoqarmat, angajoqqaat ilaasa Facebookimi namminneq meeqqat peqataatinneqarsimanagunngimmata soorlu qisuariarfigivaat. Taava nammineq meeqqat oqaloqatigeriarlugit taava apuullugit immaqaluunniit saqqummersillugit. Taamaammat meeqqat aamma imaattoq isumaqarnerat peqataatinneqarnissaanut isumaqarpunga alloriarnerusimasaq taamaaliorneq. Meeqqat Illersuisuat Aviaja Eega Lynge, qujanaq unnuk manna maani aallakaatitsivitsinni pulaarsinnaagavit. Taava massakkut Nuup illoqarfiata ilaanut Manhattanimut nuulaassaagut. Nuunu Isbosethsen Siumukkunniippoq, maani unnuaqeqqata qeqqariartulernerani. Nuunu, Siumukkut qanoq ippat? Tassa Siumukkut nuannaartorujussuupput, aamma kisitsisit takkuttaqattaaramik. Naak massakkut Siumut siuttuunngikkaluarpoq, kisianni malunnarpoq inuit nuannaartorujussuupput. Nuannaartut akornanniippoq Iniki Kielsen. Massakkut kisitsisit takkuttut takugaanni siuttuunngikkaluarpusi. Kisianni qanoq massakkut ippisi? Tassa illoqarfinni assigiinngitsunik ajugaasaqattaarpugut nuannaarutigeqisatsinnik. Aamma Siumukkut maani Nuummi Manhattanimi assut qiimmasorujussuupput. Tassa unnuk nuannersumik atorparput aamma ajugaallattaarnerput illoqarfinni assut qiimassaatigivarput, aliikkusersuisut nuanneqaat aamma aggiarusuttunut tamanut Manhattanimiippugut, nuannisaqataajartorusuttunut tamanut tikilluaqqusivugut. Iniki Kielsen, tassa Inatsisartunngorput ukiut sisamat matuma siorna 21 ukioqarlutit. Oqaatigineqarsinnaava ukiut sisamat ingerlaneranni inersimasunngorsimasutit? Tassa ukiut taakku sisamat ingerlaneranni misigisimavunga alloriarfiit assigiinngitsorpassuit aqqusaarsimallugit. Inuiaqatigiinninngaanniit taagineqarluarnerup tunngavigalugu qinigaavunga. Aamma imannak piareersimaffigisimanngilanga naak politikkikkut ukiuni arlalinni sioqqullugu sulisareernikuullunga. Kisianni taassuma aqqutaani nakkakattarnerit, uppinnerit, soorunami makinnertallu aamma aqqutigisimavakka. Ataatsimiititaliassaaleqillunga aallartippunga naggataani Inatsisartut siulittaasuata tulliatut aappaatut inissillunga. Taakku tulluusimaarutigivakka aamma nunatsinni allanngueqataaffigisimasakka nuannersut ilagivaat inatsisilerituunngorniarsinnaaneq. Tassa nunatsinni namminiilivinnissatsinnut aqqutissat pingaarnersaat inatsisilerituut nunatsinni, nunatta inatsisaanut suliaqartut sullissisinissaat. Tassa nalunarpoq unnugu isissanersutit, isissannginnerlutilluunniit. Kisianni ukiut sisamat kingumut qiviarivit, suummita nuannernerpaaq aqqusaarsimavigit? Nuannernerpaamik aqqusaarsimavakka angusagut takkuttalermata. Tassa nunatta aningaasaqarnera nukkakkiartortoq, aalisartut atugarissaarnerat takusinnaaleriartorlugu aamma nammineq illoqarfinni aquuteralagissaartut. Taavalu aamma siunnerfiit Siumup nukittoqqutai taakkua tulluusimaarutigalugit atileraangakku nuannernerpaasarpoq. Aamma soorunami qinigaassanngikkaluaruma unnummut partiiqarpunga, aamma partiiq aqqutigalugu politikkikkut iliuuseqarsinnaaneq nalunngilluaqaara suna aqqutissaanersoq. Iniki Kielsen, imaassinnaasoq taamatut ingerlaannassappat Siumut tassa Naalakkersuisutut imaassinnaasoq annaagaat. Tamanna ilinnut qanoq misiginassava? Taanna akissutissaqartinngilara, unnuup inernera utaqqissavarput aamma taanna. Attavipput kipisoorpoq. Ila. Ja. Ja. Kisianni tassa Siumukkunninngaanniit tusagaqarpugut. Maannalu kisitsisinit takusaqaqqilaassaagut. Aap. Niaqornaarsummi kisitsinerit naammassimapput. Tassa Siumut 68-inik taaneqarsimariarami, Inuit Ataqatigiit 55-it, Atassut 16-init, Demokraatit qulit, Partii Naleraq qulingiluat, Nunatta Qitornai marluk, suleqatigiissisut susaartut Niaqornaarsummi. Aap. Siumut tassa suli siuttuugaluarluni, taasinerullu aamma taama amerlasoorsuutiginngikkaluartoq kisianni 21 procentinik kinguariartoq. Qanormi taava tamanna nalilerneqarsinnaava? Tassa siusinnerusukkut imaat eqqartukkagut partiit nutaat taavalu Demokraatit siuariarnerat annertunerpaamik taakkua immaqa allannguinermi ilapittuutaassapput. Kisitsisit tatigineqarsinnaassappat taanna nalornissutigilaarukku massakkut, nikeriasaartaqattaalerami massakkut, kisianni Inuit Ataqatigiit 20 procent sinnerlugu siuariarsimasutut nalunaarsorneqarsimapput uani. Eqqaamanngilara kisianni kingullermik qanoq taaneqarnersut. Uani qinigaanerpaat qulit takoriarutsigit. Nikkulaat Jeremiassen uani qinigaaffimmi ilaatigut aamma aalisarnermut naalakkersuisuusimasoq. Niaqornaarsummiusoq 60-inik taaneqarsimavoq. Taanna qineqqusaartorilluarsimanerpaat? Tassa Nikkulaamut immaqa uunga nuannersunngortissaanga kisitsittoragissagaluarpara ataatsimik anorlernerusumik taaneqarnerisimasuguni. Tassa uani Niaqornaarsummiut siuttuunerat tupinnaquteqanngilaq. Tassa nunaqarfiit mikinerumaartut, anginerumaartullu aammalu illoqarfiit mikinerumaartut tassa inuit ilisarisimasat taakkua immaqa siuttutut taaguuneqartarnerat taanna nunatsinni allannguuteqarsimanngilaq. Tassa politikki saniatigut suliaqartarput ulluinnarni nunaqarfinni illoqarfinni sunniuteqartuupput. Inooqataalluartuullutik taamaalillutik aamma sassaraangata taaguulluarneqartarput. Taanna tassa nunatsinni ileqqoq allanngorsimanngitsutut isikkoqarpoq, tamakkiisumik isigissagaanni. Aap. Massakkut illoqarfimmut nuulaassaagut, tassa suleqaterput Malu Pedersen, Naleqqakkunniikkami Partii Naleraq, Partii Naleqqakkunnut apuussimagami. Malu, suppat, soqqappat? Ja, tassa massakkut maani Partii Naleqqamiippugut katersortarfimmi. Una nipikillalaanngualaariarlugu. Nipikillinialerpaat akisuagunarami. Nipikilligunarpoq, ila. Aap, tassa massakkut maani nikorfaqatigaara Partii Naleqqami siulittaasoq Hans Enoksen, maanilu aamma Partii Naleqqaminngaanniit akuusut. Hans Enoksen, massakkut inernerit uku takussagaanni qanoq illit isumaqarpit? Tassa uani uggornartumik tamaavisa malinnaaffiginngilakka, inuit maani oqaluuttaqattaarpakka, piffissaqarfigivakka, kisitsisit ingerlasut taakkua kisianni takusavut massakkumut ajunngivissumik inisseqqapput. Tassa massakkuugallartut illit isumalluarputit. Tassa isumalluartuaannarpugut, isumalluarneq nukiummat. Tassa qineqqusaarpusi ilaa sapaatip akunneri arfinillit. Qineqqusaarnersi qanoq ingerlasimava? Tassa soorunami uggornartumik nunaqarfipparujussuit aammalu illoqarfiit ilaat tikinngitsoorpagut, tassa partiimi kisunnguulluni aamma piginnaasat killeqartarnermut pingaartumik aningaasatigut inissisimaneq tunngavigalugu. Annertoorujussuarmik isumalluutigisarparput Kalaallit Nunaata TV-a, taava qineqqusaartitsinera. Aamma taakkununnga sulisunut qujarusuppunga. Taama pitsaatigisumik periarfissittarmatigut taanna aamma nersualaarutigelaarusuppara sulisorpassuarnik. Qineqqusaarneq eqqarsaatigalugu tassa Partii Naleraq uani aamma Facebooki aqqutigalugu assigiinngitsunik iliuuseqarnikuuvusi. Sooruna allaanerusoq qineqqusaarutersi? Tassa uani soorunami innuttaasut taakku qaninnerusumik tikinnissaat aammalu ulluinnarni ajornartorsiutigut annertuut taakku aallaavigalugit aaqqiiniarnissaq ilungersuuttuaannarparput, assersuutigiinnarlugu ineqarnermut akit qaffasittorujussuupput, taassuma kingunerisaanik inupparujussuit inuuniapiloorput. Tassami uagut takusinnaanngilarput akileraarutit apparneqarpata akissarsiakitsunut kinguneqarnavianngimmat pitsaanerpaajuvoq ineqarnermut akit appartinneqarpata. Qineqqusaarnersimi eqqarsaatigigaanni soorlu aamma Nuuk Posti ila suleqatigivarsi. Soormi taama taamatut aaqqissuussimasusi? Soorunami aamma tiguaaniarnissarput. Aamma takusinnaavara taanna aallakaatitassiaq assut suliarilluagaasoq aamma maluginiarneqartoq. Taannalu aamma soorunami siuariarnitsinnut pissutaaqataasoq massakkumut takusinnaavara. Hans Enoksen, qujanaq. Ilissilu. Partii Naleqqakkut nuannaartunnguupput, maannalu avannarpartilaassaagut, tassa Aasianni suleqaterput Aqqaluk Brandt Johansen piareersimavoq. Qinersivimmi susoqarpa? Tassa oqaasigisinnaavara maannakkorpiaq kisitsisit imaluunniit qinigaasimasut qinersivimmi immersugassamut atugassiamut tassunga aatsaat ikkussuunneqaruttulermata. Tassa Aasianni Kommunip allaffiani ataatsimiittarfiani maannakkut atorfillit arlallit qinikkat assigiinngitsut immersugassanut immersuuteqartalerpaat. Taamaattumik suli Aasianni qinersineq imatut oqaatigiuminaalaarallarpoq qanoq inerneqarnersoq suli pisortatigoortumik oqaatigineqarsinnaanngimmata. Qanormi kisitsineq Aqqaluk arlaleriarluni pisariaqarsimava imaluunniit tassa pissusissamisut tulleriiaarnerit, tulleriiaartussaanerit malillugu ingerlasimava? Isumaqarpunga pissusissamik ingerlasoq maannamut. Unnummut qinersineq naammassimmat soorlu qinersisitsi oqaatigigaa naatsorsuutigikannerlugu qulit missaanni piareersimasinnaallutik. Kisianni tassani tassa nikingasuartoqalartut immaqa oqartoqarsinnaavoq. Tassani namminermini qanoq-issuugut. Immikkoortiteqqineq qulit missarluinnaanni naammassivoq. Kisianni ukua kisitseqqissaarnerit pisariunerulaartutut isikkunittoorput. Taamaattumillu taanna kinguaattoorutigilaannguatsiarpaat. Pissanganassaaq unnuup ingerlanerani kisitsisit Aasianninngaanneersut takunissaat. Maanna Stinamut nuulaassaagut. Aap, pulaartoqaratta. Tassa uumassusilerisoq Bjarne Lyberth KNAPK-mi atorfilik, biologist, taamatut taagutsigit. Apersi, pulaartorigatsigu. Ilissinni KNAPK-mi qineqqusaarneq qanoq nalilersinnaavisiuk, qanoq nuannaarutissaqartutut misigisimasimavisi? Ja, siullermik qinigaasut illuaqqereerlugit. Neriulluta kattuffik suleqatigilluarneqarumaartoq qinigaasuninngaanniit. Una qineqqusaarneq soorlu Larsimilu unnummut eqqaagaa, assut niveau qaffasippoq. Piareersarluarsimarpasippoq ingammik nuna tamakkerlugu aallakaatinneqartut eqqarsaatigalugit. Una uparualaarusuppara taamaallaat aalisarneq ila kattuffik KNAPK aalisarnermut tunngasunut sammisaqartuulluni. Aalisarneq eqqartorneqartillugu aalisarnermut tunngassutilinnut pulaffigeqqaqqissaanngikkaanni malinnaajuminaassinnaasorigakku. Inuit uanga ilisarimasakka eqqarsaatigalugit. Indforståethed taama taaneqarsinnaavoq. Ja. Ila. Tassa aalisarnermut inatsisissaq, pivat, nutaassaq, taassuma imaa. Ilaanni kisitsisit saqqummertarput, Siumunngooq ukiut tallimat, Inuit Ataqatigiit ukiut 15-it. Ja. 50-50 tamakku. Ja. Saqqummeraangata, qanoruna inuinnaat, nuanninngikkaluaqisut taamatut oqassalluni. Inuinnaat, kisianni pulaffigilluarsimanngikkaanni, taannartaajuna ippigigit. Ja, ja. Tassa Nassuiaanneqartari. Aqqusinermi inunnik apersuiguit 50-50 qanoq isumaqarfigaajuk, qanoq akineqassavimmita ilaa? Ja, ja. Illit nassuialaarsinnaaviuk? Uanga ilissinnut nassuiagassarsi. Tassami, aappi. Kisianni ukiut tallimaassappata, ukiut tallimat uanga imatut oqaatigisarakkit eqqissiivillutik aalisartoqarsinnaavoq, akuersissumik tunineqarsimasut. Ukiut tallimat qaangiuppata taava tunniuteqqissavaat, nalileqqinneqassaaq kikkut taava aalisalissanersut. Ukiut tallimat ingerlaneranni, ukiullu 15-it Inuit Ataqatigiit taavaat. Siumukkut ukiut qulinngorsinnaallugit aamma oqarput. Ilissinni qanoq isumaqarfigaasiuk tamakku ukiut? Ja, tassa uanga pineqarpoq inatsisissatut siunnersuut ukiarmi saqqummersoq. Tassani paragraf 15-imi pineqarpoq, akuersissutut tunniunneqartut ukiut tallimanik piffissalerlugu utertinneqarsinnaasut. Eqqaamaneqartariaqarpoq kisianni KNAPK ilaasortaqarpoq piniartuninngaanniit kilisaataatilinnut. Tassa soqutigisat assigiinngitsorujussuupput. Ukiut tallimat ingerlanerini kilisaamik pisisimaguit ukiut tallimani akilersortussaavatit aningaasat atorsimasatit. Taanna bankimukaaruit ukiut tallimat akilersorniarlugu qanoq piviusorsiutiginersoq apeqquterujussuuvoq. Ukiut 15 piviusorsiorneruppat? Taava allanik aamma apeqquteqalissaaq ila, eqqaaneqarpoq aamma nalikilliliineq. Aamma taanna oqaaseq nutaanngoriasaarpoq. Arlaannik pisisimaguit kilisaammik assersuutigalugu. Taava ukiut qulit nalinga appariartortarpoq, tassa skattimut ilanngaatigineqartussat nalinga appariartortarpoq. Taava taakku ukiut qulit iluanni akilersorsinnaagukku tuneqqillugulu taava iluanaarsinnaavutit. Kisianni tassa taakku ukiut utertitsiffiusinnaasut ila. Ukiut tallimat, ukiut qulit imaluunniit ukiut 15. Nalilersugassaapput soorunami. Massakkut uanga maani issiallunga oqaatigereerusunngilara. Savalimmiuni Danmarkimilu ukiut arfineq-pingasut ukiut 14 aalajangiunneqarnikuuvoq. Taakku qanorpiaq tunngaveqarnersoq naluara. Tassa taanna KNAPK-mimi. Apeqqut eqqartorneqarnerpaavoq taanna, ila. Aap. Aalisarnermut inatsisissami siunnersuummi. Kisianni aamma apeqqut alla soorlu aalisartut oqartussaaqataanerat. Kattuffiup oqartussaaqataanera. Biologit naliliinerat qanoq nalitutigissanersoq. Taanna aamma aalisarnermut inatsisissatut siunnersuummi aamma pineqarpoq. Tassa imaakkami aalisarnermut inatsisissatut siunnersuummi massakkut isikkoqartillugu biologit naliliinerat kisimi allaqqavoq. Aalisartut naliliinerat ilaanngilaq. Taanna soorunami aamma kattuffimmi uparuarnikuuarput. Tassa politikerit eqqarsaatissaannik tunivatit, qujanaq pulaaravit, tassa kisitsisit nutaanik. Aap. Saqqummertoqarsimagami Apaksi. Ja. Bjarne Lyberth, qujanaq takkukkavit. Uangalu qujan. Maanna uagut Qaqortumi kisitsisit takulaassavagut. Nuiliivipput. Qaqortumi siumut qinigaanerpaavoq, tassa 644 qinerneqarsimasoq, Inuit Ataqatigiit 435-raartoq, Demokraatit 241 qinerneqarsimasut, Atassut 181-eraartoq, Partii Naleraq 92 qinerneqartoq, Nunatta Qitornai 32-raarput, suleqatigiissitsisullu 20-nik qinerneqarsimallutik. Nalunngilarput siumut Qaqortumi qinerneqarluartartoq. Uku partiit allat isiginiassagaanni arlaatigut qanoq oqariartorpit? Martha. Siumut kinguariarnerata kingunerivaat Demokraatit siuarnera taavalu Atassutit aamma siuariarnera. Taakkua imminnut paarlappasittut isikkoqarput. Taavalu IA kinguarialaannguarluni aamma. Taava Naleraq 5 procent pissarsiarisimallugu. Uanga takoqqipparput Demokraatit siuariarnerpaajusut partiini tamani. Simon Simonsen siornatigut aamma Qaqortumi borgmesteriusarsimasoq taagorneqarnerpaalluni 250 qinerneqarsimavoq. Taava aamma angut inuusuttunnguaq Atassumminngaanniit qineqqusaartoq Bent Jørgen Ottosen 155-inik qinerneqarsimavoq. Vivian Motzfeldt 143-raartoq, Sara Olsvig 131, taavalu Kim Kielsen 120-nik qinerneqartoq. Una Atassumminngaanneersoq inuusuttoq Bent Jørgen qinigaalluarpoq Qaqortumi. Tassa Qaqortumi immaqa aamma Narsami taamaassajunnarsivoq. Apeqqutit aatsitassarsiornermut attuumassuteqartut aalajangiisuusorujussuupput. Taamaalilluni aamma uani soorlu ingerlaannangajak takuneqarsinnaasoq qanoq sunniuteqarsimanersoq. Tassa oqaatigineqaqattaareersutut ila, Kujataa ataatsimut isigalugu, inuussutissarsiornikkut siuarsaasoqartariaqarnera tamanna nilliaataavoq. Aammalu nunarput ataatsimut isigigaanni, malunnaatilimmik inuit ikiliartornerat Kujataa tamaat eqqarsaatigalugu soorunalimi, akisussaasut akornanni iliuuseqarnissamut piumasaqaatitaqarpoq annertuumik. Uani takusinnaavarput aamma Narsami kisitsisit takutikkaat. Inuit Ataqatigiit taagorneqarnerpaajusut taava Siumut tulliulluni inissisimasoq pingajuattullu Partii Naleraq. Qanoq isikkoqarpat? Tassa KP oqarneratut aatsitassarsiorneq tunngatillugu apeqqutaani pingaarutileqartorujussuartut Narsami inissisimavoq uanilu aatsitassarsiornermi immaqa qanoruna, nangaasut aammalu akerliusut malunnartumik amerlanerussuteqarnerat taanna takuneqarsinnaavoq aammalu, uani, imaat partiit ilaannut nutaat taaguneqarsimanerat malunnarluni. Qaqortumi Aqqaluaq, amerlanngitsunik qinerneqariarluni uani maannakkut, taaguneqarnerpaatut inissisimaleriasaarpoq. Tassa Aqqaluaq, nukittoqatigaa Narsaq eqqaalu. Taavalu ukua aamma Sara siulittaasutut kiisalu Marianne Paviasen savaatinninninngaanneersoq taanna aamma tassani inissilluarsimalluni. Tassa Narsarmiut taaguneqarsimapput kisianni aamma Demokraatit Niels aamma, taaguneqarluarsimalluni. Tassa pingaartumik Narsami ila apeqqut uranimut tunngassuteqartoq ukiorpaalussuanngortuni massakkut pinnaassutaavoq. Aamma, tassami aatsitassarsiornermi, partiit tamarmik aatsitassarsiornermi ingerlatserusupput kisianni ilaat uranimik piiaaqqataarusunngillat taannalu Narsami sunniuteqarsimasinnaavoq. Annertuumik. Malunnartorujussuuvoq taakkua naaggaartut uranitalimmik piiaanissamut naaggaartut luinnartut, ja. Taaguunneqarnerpaajusut Narsami. Aamma ilassutigilaarsinnaasara uani, mittarfiliornissaq tassani aamma, nipilersoqataasimassamik pinngitsoornani aamma Aqqaluaq siornatigulli Qaqortumi mittarfiliornissaq maannakaaffigisutut inissisimaffigisarpaa tamannalu aamma, Narsarmiit eqqaamiinnilu taanna maluginiarluarneqartarpoq. Aap. Ja, massakkut, Ole Petersenimik nuulaassagatta, Sisimiuniippoq, Hotel Sisimiuni, Siumukkut ornissimagamigit. Ole, susoqarpa hotelimi? Tassa massakkut Siumup katersuuffiani Hotel Sisimiuni isersimavugut maani tassa Siumukkormiut taavalu iseratta tamanna taarput uani tungaanut oqaloqatigisassara. Paasisippaatigut paasereersimallugu panigaasimalluni maani nikorfammat oqaloqatigilaassuara. Hermann Berthelsen pilluarit. Tassa maqqoriaanni maanngaanniit Sisimiuninngaanniit pilluarput. Aamma qulakkeeratsigu Erik Jensen aamma panigaasassaaq taamaammat nuannaarpoq. Qineqqusaarassi assigiinngitsorpassuit eqqartorsimavasi minnerunngitsumik Qeqqata Kommuniata Kangerlussuarmut tusuniortarnermut tamakku tunngasut. Inatsisartuni sulileruit suunuku ilungersuutigineruniaratik? Naatsumik oqaatigisigut taanna qineqqusaarut piviarutigissagu taava pataasiakkaarluta taamaalilluta suliaq. Aamma Sisimiuni Siumukkormiuni qinersisimasut qulaassinngitsuinnarpassaarpaat anguniakkagut assigiinngitsut minnerunngitsumik Erik marluulluta sukataarutigiumaarput. Naalakkersuisunngortoqalernerani Siumut assagaluarpat naalakkersuisunut ilaasortat piserineqaraluaruit qanoq pissakka? Uani pingaartumik sunniineq annerpaaq pisinnaassuugut. Uangalu eqqarsariartaasara malillugu imaanngilaq naalakkersuisuugaanni aatsaat iserneqarsinnaavoq. Qineqqusaarnitsinni annertoorujussuarmik maani atorparput. Sisimiuninngaanniit, Sisimiuninngaanniit suaartartoq, annertunerpaamik taanna aamma sunniuteqarlugu. Naalakkersuisuusariaqanngilagut uanga kisianni qularutigineqassanngilaq oqariartuutivut. Taakkua ima tamakkerput Inatsisartuni oqaatigiumaarput. Sisimiuni nuannaartunnguupput. Maanna suleqaterput Nuunu, maani Nuummi partiit kateriffiisa ilaanniittoq attaveqarfigissavarput. Nuunu, massakkut sumiippit? Tassa maani Bryghusimiippunga Demokraatit akornanni. Tassa nilliallattaapput, kisitsisit maani takkukkaangata nilliallattaapput. Assersuutigisinnaavara Nivi Olsen aamma aataaginnaq nilliavoq oqarlunnarsamik kisitsisit takkummata, Narsamigooq qineqqusaartitsinikuunngillat. Oqaatigisinnaavara maani Qeqertarsuup Bryghusimi nuannatingaatsiarput. Maannalu nikorfaqatigaara Randi Evaldsen. Randi Evaldsen, kisitsisit maannamut saqqummiunneqartut qanoq igaat? Nuannertorujussuuvoq, tanngassimaartorujussuuvugut, taakkua ilagut aamma nuannattorujussuupput, sinerissamiititagut aamma nuannaartorujussuupput, tanngassimaarnaqaaq. Suna tupaallaatigiviuk? Tassa massakkut kisitsisit isertut tupaallannartorujussuupput, nuannertorujussuupput, kisianni takussutissiiginnarput tassa Demokraatit toqusussat naatsorsuutigineqarsimagaluartut uummaarinnersaasut. Qassimita naatsorsuutigivisi isissasi? Tassa pissangasorujussuuvugut aamma uagut, neriuutigeqaarput suli tassami amerlanernik suli isertitaqassalluta. Aamma takusinnaavarput innuttaasut taanna piumasarigaat, nuanneqaaq, qujanarujussuarlu. Massakkut qanoq misigisimavit siulittaasutut? Immaqa nuannaartorujussuuvunga, tanngassimaaqaanga, pilluarnaqaaq taama nukittutigisunik amerlatigisunillu aamma tapersersorteqarluta. Uanga kisima una kivinngilara, partiitta tamaat tassa kivitaa. Randi Evaldsen, qujanaq apersorsinnaagakkit. Maanna kisitsisit nutaat tigusimasagut takulaassavagut, taakku Paamiuninngaanneerput. Paamiuni kisitsisit aaku. Siumut Paamiuni qinerneqarnerpaasimavoq 355 taaneqarluni. Kinguariarsimavoq 6,6 procentimik. Inuit Ataqatigiit 151 taaneqarpoq, aamma kinguarialaalaarluni. Partii Naleraq 85 taaneqarsimavoq, siuariarpoq 4,4 procentimik. Taavalu Demokraatit 72 qinerneqarsimapput, 3,8 procentimik siuariarlutik. Atassut 32 qinerneqarsimavoq, tassa nikinngilaq, allannguuteqanngilaq. Taava aamma Nunatta Qitornai 16 qinerneqarsimapput, suleqatigisitsisullu arfinilinnik qinerneqarlutik. Paamiuni sunamitaava immikkut maluginiagassaava? Kim Kielsen Paamiormiunera soorunalimi erseqqissupilussuuvoq. Taassuma saniatigut annertunerusumik soorunalimi partiit nutaat taaguunneqarnera taanna nutaarsiassaavoq, kisianni kingullermik qinersisimanermut naleqqiullugu annertuumik nikittoqarsimanngitsutut oqaatigineqartariaqarpoq. Illoqarfiit angineruulaartut tassa takoreerlutigit, naligiippajaartorujussuusut ukua partiit anginerit, aat, marluk taakku, Siumut Inuit Ataqatigiillu, aat. Tassa taamatut isikkoqaleriartorpoq, tassa pissanganarsigaluttuinnarpoq uani illoqarfiit suli taakku anginerusut saqqummerpata tassani oqimaaqatigiinneq qanoq nikitsigisinnaanissaat. Tassa immikkut aamma maluginiagassaavoq, paasilluarsinnaavakkit Demokraatikkut nuannaarnerat tassa sineriammi imaat qinersisoqaleriartornerat malunnarpoq aamma Partii Naleqqap aamma taamanna sineriammi qanoq aamma taasisoqaleriartornera malunnarluni. Taakkulu tassa soqutiginaateqarput, kingorna tamakkiisumik asseq tigusimalerutsigit taakku qanoq inissisimalassanersut. Tassa massakkut takusinnaasavut malillugit Siumut 27,2 procentimik inissisimavoq, taavalu Inuit Ataqatigiit 26,5 procentimiilluni. Tassa nikingassut annikitsuararsuuvoq. Tassa annikippoq, ilaatigut takusarnikuuaat sineriamminngaanniit takkussuukkaangata Siumut siuttuungaatsiartarnikuusoq maannakkullu uani immaqa appasinnerulaartutut isikkoqarpoq tassani ilumut Partii Naleqqap siuangaatsiarsimanera aammalu imaat ukua Demokraatikkut imaassinnaavoq aamma tassanngaanniit imaattoq ukua nutaat tassa. Tamakku tamarmik patsisaaqqataasimasinnaaput maannakkut inissisimagallarnermut. Tassa ila aajuna qiviariarutsigu Siumut tassani siuariarsimavoq. Taaneqarsimavoq 368 5,8 procentimik siuariaateqarluni. Inuit Ataqatigiit kinguariaateqarpoq 3,6 procentimik, tassa 156 qinerneqarlutik. Taavalu Partii Naleraq 155 qinerneqarsimapput, 9,8 procentimik siuariaateqarlutik. Tassa uku kisitsisit isigigutsigit Partii Naleraq Tasiilami siuariaateqarnerpaavoq. Tassani suna maluginiarsinnaavarput? Tassa nittarsaassineq aasiit. Taanna Hans Enoksenip aatsaannguaq eqqaavaa taanna videoliartik tigulluarneqarsimasoq. Aamma taannaarpasikkami sunneeqataasoq taakkununnga siuariartitsisunut. Misigissutsit, ila. Ja, misigissutsit. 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 Kinaanermik, misigissutsit nunamut qanoq kisianni aamma atatiginermik. Ukua qanoq ilisimasallit videoliaminni atugaat, taavalu nipilersornerup silarsuani aamma nuannarineqarluartunik atuinerat. Aamma taakkua nipilersoqataapput tassani. Ukua qinerneqarnerpaat qulit takoriarutsigit. Taaneqarnerpaat pingasut Laura Dannaik, Mala Høy Kukko aamma Justus Hansen Inatsisartuni ilaasortaareerput. Nutaartaqarpallaanngilaq. Aamma Tasiilarmiullutik. Tassa taanna siusinnerusukkut eqqartugarput isaatitsisarnerat Inatsisartuni. Ja. Partiini assigiinngitsuninngaanneersunik ila. Taanna Tasiilarmiut eqqaamiuisalu pikkoriffigerpisippaat. Uani Mala Høy Kukkup Atassumminngaanniit Siumumut nuunnera malunnaataanngilaq. Annertunerusumik sunniuteqarsimanngilaq. Tassa immaqa partiit assigiinngissuteqaraluarput tassani kisianni naatsumik oqaatigissagaanni, ilaatigut nunatsinni naalakkersuinikkut partiimut sumut ataneq pingaarnerunani kisianni kinaassuseq pingaarnerusarpoq aamma inuit qinerseriaatsiminni ila massakkut takusinnaavarput, immaqa allanngutit annertoorujussuunngitsut ataatsimut isigalugit taamaalillunilu taanna inuk qinertarsimasaq sumulluunniit partiimut nuukkaluarpoq taava taasaqattaarlugu amerlasoorujussuit pissuseqarpasipput taamatut. Ima ilaquttat amerlasoorujussuit. Taamaassinnaavoq. Kisianni eqqarsarnartuuvoq uaniippoq soorunalimi pingaartumik inuit partiini nooqattaartartut ataasiinnaanngitsumik, marluinnaanngitsunik, pingasuinnaanngitsunik ila qinigaasaqattaarlutillu. Tassani politikki toqqammaviusoq pingaaruteqarunnaarsimasutut isikkoqalersarami. Kisiannili inuttut anguniagaqarneq partiimi sumiikkaluaraanniluunniit taanna pingaarnerulersartutut isikkoqarluni. Taanna eqqarsarnarpoq. Aap. Tassa massakkut Partii Kateriffiata ilaannut attaveqarpugut, suleqaterpummalu Pedersen piareersimavoq. Malu, massakkut sumiippit? Tassa massakkut Hotel Hans Egedemiippunga nutatta Qitornaasa ataatsimoorfianni. Tassa iserpugut Pavia Geisteri nipilersorluni pauseqqammersoq, unikaallaqqammersoq. Taava massakkut nikorfaqatigaara, tassa Vittus Qujaukitsoq. Vittu, massakkut ukua qinersinerit inerneri eqqarsaatigigaanni qanoq illit isumaqarpit? Tassa qinersisartut taasinerat taanna soorunami tusaatissatut tiguarput aamma maannakkumut nalornartorujussuarmik nunatta qitornai inissisimapput soorunami. Inatsisartuni ilaasortat 31 taakku agguataarnissaat qanoq uagutsinnut sunniuteqassanersoq soorunami taasinerit tamakkerlugit kisinneqareerpata paasiumaarparput ilumut naammassanersoq. Tassa uani aamma Aleqa Hammondi partiitsinnut sassarpoq. Tassa aamma immaqa taanna tupaallannartutut taaneqarsinnaavoq. Naaguna Aleqa? Aleqa qineqqusaartorpassuit allat ilutigalugit nualluummik eqquaaqqagut taamaattumik uagutsitulli qineqqusaartorpassuartut allatut nualluussuarmik eqquaaqqalluni taamaammat paasilluarsinnaavara imaattoq angerlarsimammat. Tassa illit aamma nualluummik eqqugaaqqammeqqutit, tassa soorlu Nunatta Qitornai nuarrassimasut. Tassa allarpassuit partiini qineqqusaartut ilutigalugit inussiornikooqigatta aamma qineqqusaarnerup nalaani tupinnanngitsumik nukippassuillu atornikuullugit allatuulli eqqugaaqqavugut uagutsinnut nualluut taanna tunngagunanngilaq tamanut eqquigami taamaattumik tupigisassaanngilaq taannartaa. Vittu massakkut unnuusinnaaq qanoq atorniarpisiuk? Tassa unnuap qeqqata tungaannaani maani Hotel Hans Egedemiikkatta qularnanngitsumik angerlarluta malinnaaffigissavarput qinersinerup inernera qanoq kisitsisit isikkoqarumaarnersut taamaattumik pissangalluta unnuaru aamma malinnaajumaarpugut aamma qularnanngitsumik qinersinerup taassuma inernera aamma naliliiffigineqalerpoq soorunami piareersimaqataajumaarpugut. Vittus Qujaukitsoq, qujanaq. Qujanarlu. Aa, pissanganassooq aamma, soorlu aatsaannguaq eqqaasarput. Pissanganassooq Aleqa Hammondip qinersisini Nunatta Qitornaanut aamma kalissanerai. Ila, taanna ilaqutamaartarneq imaluunniit ilisarisimaneq imaluunniit malinnaasarneq pissagutsigu. Pissanganassaaq nipilersukkamik kanik arlariinnik aat Johansi tusarnaalaassagatta Johannes Berthelsen appilaassuutit sumimmita? Ja, tassa marluk. Imaattoq. Inuit katersoorteqqanerini, tassa peqataaffiginikuuara ileqqorsuutit. Inuit nalunngisaat qiimmassaatigalugu inunnut atuilaarusuppunga. Panga inoqarluarmat qanngui. Tutsiuppoq qassarissuminipi. Ernivoq pusuup nulia angutsivaraaqqami. Inerlugu suliarisami. Aqaleraaraat qungujoreerlutik. Kalilluni tikittaleruni. Asumigooq nalugaat qanoq inuuneqassasoq. Atorfeqarumaarneralussumi. Illoraarsoorannguaralu. Nukappiaraqatinnguaralu. Arsamik unammilerpugut tuaviorlusi isiginnaariarniartigut. Aqqalup arsartarami. Pingasunik arsartarami. Unammineq, unammineq, unamminerinnaq. Suliariniaramiuk. Illoraarsoorannguaralu. Nukappiaraqatinnguaralu. Arsamik unammilerpugut tuaviorlusi isiginnaariarniartigut. Aqqaluk arsartarami. Pingasunik Arsartarami. Unammineq, unammineq, unammineq.